Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant ar y Sul cyntaf yn y flwyddyn newydd. Ar y Sul hwn, yr ail Sul wedi'r Nadolig, wrth i'r byd ruthro ymlaen, aroswn am ychydig eto yn y stabal anghymen wrth y preseb a chanolbwyntio ar y baban Iesu, y gair a ddaeth yn gnawd er ein mwyn. Wele, cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawroca erioed. Wele, cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawroca erioed. Darfu Moses a'r proffwyd i ddweud amdano cyn ei ddod, Iesu yw gwir Fab Duw, ffrind a phrynwr dynol ryw. Dyma gyfaill ei ddau garu a'i glod mor un fwy nag un. Prynu'n bywyd, talu'n dyled yn glanhau a'i waed ei hun. Frodyr dewch, llawenhewch, diolchwch i bob beth na thewch. Dyma'r cyfaill mwyn a'n cofiodd ac a'n carodd cyn bod byd. Dyma'r oen a ddaeth o'r nefoedd ac a'n prynodd ni mor ddrud. Tra bom fyw, dyled yw cofio cariad pur Mab Duw. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrugaredd. Bydded i'th nerth orchfygu ein gwendid, i'th lewyrch oleuo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy Fab, ein Gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha, Crist trugarha, Crist trugarha. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy Fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuai ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarhao wrthych a chryfhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Y colect ar gyfer yr ail Sul wedi'r Nadolig. Gweddïwn. Holl alluog Dduw, yng ngenedigaeth dy Fab, tywelltaist arnom oleuni newydd dy air ymgnawdoledig, gan ddangos i ni gyflawnder dy gariad. Cynorthwya ni rodio yn ei oleuni a byw yn ei gariad, fel y bo i ni brofi llawnder ei lawenydd ef, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Y darlleniad o Lythyr Paul at yr Effesiaid. Clod i Dduw a Thad ein Harglwydd Iesu Grist. Mae wedi tywallt pob bendith ysbrydol sy'n y byd nefol arnom ni sy'n perthyn i'r Meseia. Hyd yn oed cyn i'r byd gael ei greu, cawson ni'n dewis ganddo i fod mewn perthynas â'r Meseia ac i fod yn lân a di-fai yn ei olwg. Yn ei gariad, trefnodd Duw ymlaen llaw i ni gael yn mabwysiadu i'w deulu. Iesu y Meseia wnaeth hyn yn bosib. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hynny. Clod i Dduw am yr haelioni anhygol mae wedi'i ddangos tuag ato ni. Ei anrheg i ni yn y mab mae'n ei garu. Cawson ni'n gollwng yn rhydd am fod marwolaeth ei fab ar y groes wedi gwneud maddeuant ein pechodau yn bosib. Dyna lle dyn ni'n gweld mor anhygoel o hael mae Duw wedi bod tuag ato ni. Mae wedi tywallt ei haelioni arno ni ac wedi rhoi doethineb a synnwyr i ni. Mae wedi rannu ei gynllun dirgel gyda ni. Roedd wrth ei fodd yn gwneud hyn. Mae wedi gwneud y cwbl trwy'r Meseia. Trefnu i ddod â popeth sy'n bodoli yn y nefoedd ac ar y ddaear at ei gilydd dan un pen, sef y Meseia. Bydd yn gwneud hyn pan fydd yr amser iawn wedi dod. Mae ganddo le ar ein cyfer ni am fod gynnon ni berthynas â'r Meseia. Dewisodd ni ar y dechrau cyntaf a threfnu'r cwbl ymlaen llaw. Mae'n rhaid i bopeth ddigwydd yn union fel mae e wedi cynllunio. Mae am i ni'r Iddewon, y rhai cyntaf, i roi'n gobaith yn y Meseia, ei foli am ei fod mor wych. Ac wedyn chi, sydd ddim yn Iddewon, hefyd, cawsoch chithau eich derbyn i berthynas â'r Meseia, ar ôl i chi glywed y gwir, sef y newyddion da sy'n eich achub chi. Wrth ddod i gredu ynddo, cawsoch eich marcio gyda sêl sy'n dangos eich bod yn perthyn iddo. A'r sêl hwnnw ydy'r Ysbryd Glân oedd wedi'i addo i chi. Yr Ysbryd ydy'r blaendal sy'n gwarantu'r ffaith bod lle wedi'i gadw ar ein cyfer ni. Yn y diwedd, byddwn yn cael ein gollwng yn rhydd i'w feddiannu'n llawn. Rheswm arall i'w foli am ei fod mor wych. Cyd-adroddwn y salm. Molianna yr Arglwydd o Jerusalem, mola dy Dduw o Seion, oherwydd cryfhaodd farau dy byrth, a bendithiodd dy blant o'th fewn. Y mae'n rhoi heddwch i'th derfynau, ac yn dy ddigoni â'r ryd gorau. Y mae'n anfon ei orchymyn i'r ddaear, ac y mae ei air yn rhedeg yn gyflym. Y mae'n rhoi eira fel gwlân, yn taenu barrug fel lludw, ac yn gwasgaru ei rew fel brwysion, pwy all ddal ei oerni ef? Y mae'n anfon ei air, ac yn ei toddi, gwna i'w wynt chwythu, ac fe lifa'r dyfroedd. Y mae'n mynegi ei air i Jacob, a'i ddeddfau a'i farnau i Israel, ni wnaeth fel hyn ag unrhyw genedl na dysgu iddynt a'i farnau, molwch yr Arglwydd. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Ioan, gogoniant i ti, o Arglwydd. Yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond cynifer ag a'i derbyniodd, rhoes iddynt hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw, plant wedi eu geni nid o waed nac o ewyllys cnawd nac o ewyllys gŵr, ond o Dduw. A daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y Tad. Y mae Ioan yn tystio amdano ac, ac yn cyhoeddi, Hwn oedd yr un y dywedais amdano, y mae'r hwn sy'n dod ar fy ôl i wedi fy mlaenori i, oherwydd yr oedd yn bod o'm blaen i. O'i gyflawnder ef yr ydym ni oll wedi derbyn gras ar ben gras, oherwydd trwy Moses y rhoddwyd y gyfraith, Ond gras a gwirionedd trwy Iesu Grist y daethant. Nid oes neb wedi gweld Duw erioed, yr unig un, ac yntau'n Dduw, yr hwn sydd yn mynwes y Tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant i ti, o Grist. Ond cynifer ag a'i derbyniodd, rhoes iddynt hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw, plant wedi eu geni nid o waed nac o ewyllys cnawd nac o ewyllys gŵr, ond o Dduw. Y ddeuddegfed i'r drydedd adnod ar ddeg o'r bennod gyntaf o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Dyma ni'n sefyll ar ddechrau blwyddyn newydd. Mae'n syndod i feddwl mor gyflym diflannodd ugain ugain, yn enwedig o ystyried ein bod wedi treulio'r mwyafrif ohoni mewn rhyw fath o gyfnod clo. Roedd llynedd yn flwyddyn a welodd ein bywydau'n cael eu troi'n beniweired, ein cynlluniau i gyd yn cael eu taflu mas trwy'r ffenest, a'r pethau mwyaf sylfaenol a syml, megis mynd i siop am fwyd neu drefnu ymweliad â'r meddyg, yn troi'n her. Llynedd, fe ofynnwyd i ni wneud yr hyn na ellir mo'i ddychmygu yn yr unfed ganrif ar hugain, sef aberthu ein rhyddid personol, a hynny er lles eraill. Yr ydym wedi byw trwy flwyddyn ddigynsail, sydd wedi gofyn i ni gyd gadw ar wahân ac ymatal rhag yr union beth sy'n ein cynnal trwy gyfnodau anodd, sef y gallu i ymgynnull a chymdeithasu a dwyn cysur oddi wrth ein gilydd. Yr amser hyn llynedd, nid oedd yr un ohonom wedi dychmygu y byddai feirws yn dod â'r byd i stop a chael cymaint o effaith andwyol ar fywydau cynifer. O'r cyfarfodydd wyneb yn wyneb oedd yn rhan mor fawr o'n bywydau gynt, yr ydym yn awr yn hen gyfarwydd â chyfarfodydd rhithiol, ac yn lle rhuthro o un man i'r llall, Yr ydym wedi cyfarwyddo â byw bywydau ychydig yn arafach. Efallai'n bod wedi dechrau gweld y byd a'n bywydau drwy bâr newydd o lygaid. Dyfeisgarwch, yr awydd i oresgyn ac addasu a'r gallu i obeithio yw rhai o gryfderau annileadwy y natur ddynol. Serch hynny, rwy'n siŵr bod pawb, pob un ohonom, yn falch o weld cefn ugain ugain. Dyma ni ar ddechrau flwyddyn newydd, ac er bod newyddion am gynlyniadau pellgyrhaeddol y pandemig, yn enwedig ar ein gwasanaeth iechyd, yn parhau'n ddi-galon ac yn frawychus, eto, safwn ar ddechrau blwyddyn newydd yn obeithiol. Mae'r newyddion am ail frechlyn yn galonogol. Mae goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch, ac mae gobaith bod y llinell derfyn yn nesáu. Ond fe wyddom fod y daith o'n blaenau yn mynd i fod yn un weddol hir, a bod angen amynedd a dyfalbarhad arnom ni i gyd. Mae gobaith yn gallu bod yn beth digon annelwig, ac mae'n hawdd colli golwg a cholli gafael arno, naill ai oherwydd diffyg amynedd neu oherwydd bod pethau o'n hamgylch yn edrych yn weddol ddu. Ar adegau felly, mae angen i ni ganolbwyntio ar y llygedyn o oleuni sy'n llewyrchu yng nghanol y tywyllwch yn hytrach na chanolbwyntio ar y tywyllwch ei hun. Pwyll pia hi yw'r arwyddair y dylem fabwysiadu wrth i ni deithio ymlaen trwy'r flwyddyn newydd hon. Cofiwn fod pob cam ceiliog yn ychwanegu at y cynnydd ac ymestyniad golau'r dydd. Mae wedi bod yn ddiddorol iawn gwrando ar rai arbenigwyr dros y dyddiau diwethaf yn siarad am addunedau Blwyddyn Newydd a pha fath o addewidion y dylem ni fod yn eu gwneud eleni. Wn i ddim a ydych chwi wedi gwneud unrhyw adduned eleni. Mae'n rhaid i mi gyfaddef, dydw i ddim, wel dim eto, ta beth. Ond yn ôl yr arbenigwyr, maent i gyd yn unfarn, nid dyma'r flwyddyn i wneud addunedau mawr a chymhleth sy'n mynd i gymryd llawer o egni ac amser i'w gwireddu. Oherwydd y flwyddyn anodd a gafwyd y llynedd, A'r straen ychwanegol a'r pryder sydd wedi bod yn gwasgu arnom, maent o'r farn y dylem wneud yr adduned syml i fod yn garedig tuag atom ein hunain. Ac mae gwirionedd yn hyn. Dim ond wrth i ni fod yn garedig tuag atom ein hunain a gofalu amdanom ein hunain y gallwn ni fod yn garedig a gofalu am eraill. Efallai mai bod yn garedig â ni ein hunain yw'r adduned gorau y gallwn ni ei wneud eleni, yn enwedig yn ystyried y flwyddyn a gawsom a'r daith sydd eto o'n blaenau. Erbyn hyn, mae'r byd wedi hen symud o'r preseb a'r Nadolig i edrych tuag at y flwyddyn newydd. Ond yn yr eglwys, yr ydym yn dal i fod yn nhymor y Nadolig, ac yr ydym yn parhau i sefyll gyda Mair a Joseff wrth erchwyn y preseb ac yn edrych ar wyneb y baban Iesu. A da i ni oedi yma a pheidio rhuthro o'r stabal. Oherwydd yn nhymor y Nadolig, yr ydym yn cofio am enedigaeth Iesu, genedigaeth gobaith i'n byd. A dyma sy'n rhyfeddol, gwelwn Iesu wedi ei rwymo mewn cadachau yn hollol ddibynnol ar ofal eraill. Pa fath o waredwr oedd hwn, pa fath o obaith oedd hwn yn gorwedd yno'n ddiymadferth? Pa fath o Dduw fydde'n dod i'r byd a'i eni'n faban? Dyma ddirgelwch a rhyfeddod y Nadolig. Ac eto yn wyneb y baban hwn, fe welwn ni holl ras a gwirionedd a gogoniant Duw. Dyma'r Iesu, sy'n dangos i ni pa fath un yw Duw. Fel y dywed Efengyl Ioan wrthym y bore 'ma, nid oes neb wedi gweld Duw erioed, yr unig un, ac yntau'n Dduw, yr hwn sydd yn mynwes y Tad, hwnnw a'i gwnaeth yn hysbys. Yn Iesu, fe welwn ni Dduw. Yn Iesu, wrth iddo brifio a thyfu'n oedolyn, fe welwn ni obaith hefyd yn cynyddu. Cam wrth gam, blwyddyn wrth flwyddyn, wrth i ni ddilyn Iesu o'r preseb i'r groes, fe welwn ni obaith, y gobaith a ddaeth i'r byd trwyddo ef, y gobaith y mae ef wedi'i blannu'n ddwfn yn ein calonnau'n tyfu, yn aeddfedu ac yn dod i'w lawn dwf ynom ni. Dyma'r gobaith tragwyddol sydd yn ein cynnal ni trwy'r oriau du, trwy'r cyfnodau o amheuaeth, trwy gyfnodau o ansicrwydd a newid, trwy'r cyfnodau pan deimlwn ni mor ddiymadferth â baban wedi ei rwymo'n dynn mewn cadachau. Mae'r flwyddyn ddwethaf wedi profi ffydd nifer ohonom. Ond gobaith sydd yn ein codi o'r pydew ac yn ein hysgogi ymlaen trwy'r oriau tywyll. Gobaith sy'n ein hysgogi ymdrechu'r ymdrech lew ac i hoelio ein golygon ar y llygedyn o oleuni a dorrir yn wawr ogoneddus. Oherwydd trwy ein hymddiried yn Iesu, fe gawn ein gwneud yn blant Duw. Dyna wir ryfeddod gwyrth yr ymgnawdoliad. Daeth Duw yn ddyn, er mwyn i ddynoliaeth gael ddod yn blant i Dduw. Mae Sant Ioan yn gwneud hyn yn glir yn ein testun. Rhoes iddynt hwy, y rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw. Mae Sant Paul yn ei lythyr at yr Effesiaid yn yr un modd yn dweud wrthym ein bod wedi cael ein mabwysiadu yn blant iddo'i hun trwy Iesu Grist. A dyma'n wir yw sail ein gobaith ni, ein bod yn blant i Dduw trwy ein ffydd yn Iesu Grist. Daeth Iesu i'r byd i ddangos i ni y ffordd at Dduw. Daeth Iesu i'r byd i ddangos cymaint yw cariad Duw tuag atom ni, cariad Tad tuag at ei blant, cariad dwyfol a ddaeth yn faban diymadferth er mwyn ein prynu'n rhydd a'n meddiannu'n llawn. Nid estroniaid, na chwaith ddieithriaid ydym i Dduw, ond plant iddo ef, ac yntau yn dad i ninnau. Yng ngeiriau enwog carol o eiddo Charles Wesley, daeth i'r byd mewn agwedd gwas, tynnodd golyn angau cas, meibion daear cododd ef, ac a'n gwnaeth yn feibion nef. Dyma ein braint, ac yn ein perthynas â Duw fel ei blant ef, y mae cadernid a sicrwydd ein gobaith ni. Mae'r Nadolig nid yn unig yn ein hatgoffa ni bod Duw gyda ni, ond bod Duw hefyd yng Nghrist Iesu wedi'n rhagflaenu ni, wedi mynd o'n blaen a pharatoi y ffordd ar ein cyfer trwy ei arfaeth, a'i fwriadau cariadlon tuag atom. Y cariad dwyfol hwn, ni fydd yn gollwng gafael ynom na'n gadael ni'n amddifad. Felly, wrth i ni sefyll ar ddechrau blwyddyn newydd ac ugain ugain yn ddiogel y tu cefn i ni, gadewch i ni wneud yr adduned o fod yn garedig tuag atom ein hunain eleni, gan edrych yn obeithiol ac yn amyneddgar i'r dyfodol. Mae'r newyddion am y ddau frechlyn yn obaith i ni'n wir, ond cofiwn hefyd yr angen am amynedd a dyfalbarhad. Yn bennaf oll, cofiwn am y gobaith sydd wedi ein cynnal hyd yn hyn ac a fydd yn ein cynnal i'r dyfodol, y gobaith o faddau o wybod ein bod yn blant i Dduw drwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Credo Nicaea. Credwn yn un Duw, y Tad yr Hollalluog, gwneuthurwr nef a daear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un Arglwydd Iesu Grist, unig Fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneuthur, yn un hanfon â'r Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Er ein mwyn ni ac er ein hiachawdwriaeth, disgynnof o'r nefoedd. Trwy nerth yr Ysbryd Glân daeth yn gnawd o Fair Forwyn, ac fe gwnaed yn ddyn. Fe'i groeshoeliwyd drosof dan Pontius Peilat, dioddefodd angau ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr Ysgrythyrau ac esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw'r Tad. A daw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr Ysbryd Glân, yr Arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r Mab, ac ynghyd â'r Tad a'r Mab, a gyd addolir ac a gyd ogoneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un Eglwys lân Gatholig ac Apostolig, cydnabyddwn un bedydd er maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Am fod y gair wedi ei wneuthur yn gnawd er ein hiachawdwriaeth ni, gallwn weddïo'n hyderus. Am i ni gael ein galw i'th wasanaeth, nid trwy ein haeddiant ni, ond trwy dy ras di. Gweddïwn am gael bod yn gadarn yn y ffydd a ddatguddiwyd i ni, Fel yr ydym wedi derbyn gras, felly wna ein bywydau yn wir raslon wrth i ni addoli di a gwasanaethu eraill. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Casgla bob peth ynghyd yng Nghrist, fel y gall y byd hwn fod yn un â theyrnas nef. Bydded i oleuni Crist lewyrchu ar bawb sy'n byw yng nghysgod pryder, ofn ac angau. Gweddïwn yn arbennig dros arweinwyr ein cenedl, a phawb sydd yn cario'r beichiau o wneud dewisiadau a phenderfyniadau anodd yn ystod y cyfnod heriol hwn. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Yn ein holl berthynas â phobl eraill, helpa ni gofio ein bod ni'n blant yr un Tad dwyfol. Bendithia bawb yn ein cymunedau lleol a'r wybodaeth eu bod yn cael eu galw ar gras i gyflawni eu galwedigaeth. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Bydd gyda phawb sy'n ceisio dy ewyllys a'th arweiniad yn eu bywydau. Gweddïwn dros bawb sy'n teimlo ar goll ac yn ddi-gyfeiriad, neu sydd wedi mynd ar gyfeiliorn. Datguddia dy ewyllys iddynt. Goleua hwy a'th oleuni di, fel y gallant weld eu bod hwy hefyd yn blant i ti. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Diolchwn am y rhai a ymddiriedodd yn y gair a wnaethpwyd yn gnawd, ac a ddatguddiodd ei ras yn eu bywydau, ac y mae eu gobaith bellach wedi cael ei gyflawni. Cadw ni yn yr un gobaith, fel y cawn ninnau ym mhen yr awg rannu yn ei llawenydd. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Ar ddechrau blwyddyn newydd, cyflwynwn ein hunain o'r newydd i ti, ac ysbrydola ni gerdded ymlaen i'r anwybod, gan afael yn dynn yno ti, fel y byddwn yn barod i wynebu'r dyfodol yn hyderus gan ymddiried yn y gras a'r gwirionedd a ddatguddiwyd i ni yng Nghrist. Gweddïwn trwyddo ef. Amen. Rhyfedd, rhyfedd gan angylion syndod mawr yn olwg fydd, Rhofwr bod yn aliwr helaeth a rheolwr pob beth sydd. Yn y preseb mewn cadachau a heb le i roi ben lawr, eto'n disglair i'r gogoniant a'i haddol yn tef yn awr. Diolch byth a chanmil, diolch, diolch tra bo yno chwyth, am fod gwrthrych i'w addoli a thestun canu bara byth. Yn fy natur wedi demtio, fel y gwaelaf yn ôl rhyw, yn ddyn bach, yn wan, yn ddinerth, yn anfeidrol dduwiol Dduw. Dyma brawd a anwyd i ni erbyn cledi a phob clwy, ffyddlon ydyw llawn tosturi haidd a'i gael ei foli'n fwy. Pryfhau'r caethion, mefy cleifion, ffordd i Seion union yw, ffynnon loyw bywyd meirw arch i gadw dyn yn fyw. Y mae'r Arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr Arglwydd. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw, iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir ein dyletswydd a'n llawenydd, bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad sanctaidd, hollalluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Ef yw'r gair a wnaed yn gnawd, trwyddo ef yr wyt yn rhoi i lygaid ffydd weledigaeth newydd o'th ogoniant. Yr wyt yn datgelu dy gariad perffaith, ac yn ein gwahodd i'th garu a'th addoli di, y Duw anweledig. Felly, gyda llu'r angylion a holl gwmpaeni'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn eu hemyn diderfyn o fawl. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Arglwydd Duw gallu hannerth. Nef a daear sy'n llawn o'th ogoniant, llawn o'th ogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n Ac fe gofiwn sefydlu Swper yr Arglwydd trwy wrando ar eiriau yr Apostol Paul. Oherwydd fe dderbynies i oddiwrth yr Arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r Arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torrodd, a dweud, Hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd, hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr Arglwydd hyd nes y daw. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn ennyd i fyfyrio ar y cymun bendigaid, ac ar orchymyn Iesu, gwnewch hyn er cof amdanaf. Gan gofio troeon eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymun, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddïwn gyda'n gilydd. O wynfydedig Arglwydd, mewn undod â'th bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid a'm corff, gan deir ewyllysio bod yn un â thi'n wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un â thi. Cofleidiaf di â chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di oddi wrthyf, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Oen Duw sy'n dwyn ymaith pechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith pechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith pechodau'r byd, dyro i ni dangnefedd. Diolchwch i'r Arglwydd oherwydd graslon yw ef, a'i gariad sy'n dragywydd. Cyd-weddïwn. Pob moliant i ti, holl alluog Dduw a Brenin nefol, anfonais dy fab i'r byd i gymryd ein natur ni a'i eni o forwyn bur. Caniatâ, wrth i ni gael ein geni drachefn ynddo ef, iddo drigo am byth ynom ni, a theyrnasu ar y ddaear, fel y teyrnasa yn y nefoedd, gyda thi a'r Ysbryd Glân, yn awr ac am byth. Amen. Dyma'r dydd i gyd foliannu Iesu, Prynwr mawr y byd. Dyma'r dydd i gyd ddynesu mewn rhyfeddod at ei gryd. Wele'r Ceidwad, wele'r Ceidwad, yma heddiw'n faban bach. Daeth angylion gynt i Fethlem i groesawu brenin nef. Daeth y doethion a'r bugeiliaid yno at ei breseb ef. Deuwn ninnau, deuwn ninnau, heddiw'n wylaif at ei gryd. Deued dwyrain a gorllewin i glodfori'r mab a gaed. Dyged gogledd a deheudir a'i trysorau at ei draed. Mawl i'r Iesu, mawl i'r Iesu, fo'n hatseinio drwy'r holl fyd. Bydded i Grist, a gasglodd yn un bopeth daearol a nefol, drwy gymryd ein cnawd ni, eich llenwi a'i lawenydd a'i dangnefedd, a bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.